Shalom. Horas ma amang inang. Ada orang sotapuka par mingguota di jam 10 sadaon martangiang nahohom mahita di inganat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jala marmulia, jala akarabu ni paheana manggohi bagas joro. Jong-jong di atas suru-suruan serapim, jala marsijauan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamuliaona liat portibion. Haleluya. Martangiang mahita. Ali di bata si tolusada di bata ama anak dohoton di parbadia. Nama dok mauliate mahami tuho ala di topa di palua jala di parbadiai hohami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Seramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak, pahe hami uju tinggang, jelatogu hami dihasusuda ni bohal nami, tuhara jaon muna di banua gijangi.
asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hatana ibaru. Amin. Marede mahita. Tabegemas sikat ni patik di minggu tasadarion imana tersurat di Lukas 4 ayat 10 sia. Disuruh doau mamaritahon tu akan natarhurung asa malua, tu akan nama pitung asa marnida, paluahon akan naginosa-gosa, mamaritahon taon para sini rohaon ni Tuhani. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Mari de mahita.
tatopoti madosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Ujo hami dogoarmu na badiai, ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jala na hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Saya patok tong madi hami roha hamuliateon tuho. Oto di parbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binain ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama anak doho todi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuahu asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari demahita.
Hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di Rom 5, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 5, tajahama marsikat soring. Asadung di pitori hita, dalan haporseaon, mardame mahita dohot debata marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Alai lumobi sianidope, ai itahalaso don nang akka haporsuhon, ala taboto dihorhon haporsuhonido habengeton ni roha. Alai dang murak kita bahenon ni pakirimoni, ala nunga diusehon tu bagasan rohata, holong ni rohani debata, marhite-hite todi parbadia, naung ni lehon nai tu hita, ido sahatna, martua maakana tu mangihon hata ni debata, jalan no peopsa. Amin. Mari demahita. Tidakon ma haporseao tai songon nahina tidakon ngidongata sahaporseao disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman di silatus na mate tarpajalo ibana di haup narsilang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pa mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohot diasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogo dangini halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema paduan suara ama agape.
Tabigema suara paduan suara paropuan. Tabigema tik-tik namasa di mingguta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo,
Minggu 15 Juni 2025. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu Trinitatis. Topik minggu maniktikon tahun para sini rohaon sian Jahoba. Napa duahon? Tikting parbagasan. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongas saripeoma Alexandre Harungguan Panjaitan. Anak Niamata Robert Panjaitan Tubuni Inata Idaria Boru Simajutak. Ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo Sian Sektor Kalibata. Dohot Orwana Intan Nirwana Boru Sibolon, Boru Niamata Lamson Sibolon, Tubuni Inata Nurlin D Boru Siburian, Ruas ni HKBP Resort Onan Baru Distrik Pitu Samosir. Pamasu-masuon Sabtu 21 Juni 2025 di Gereja HKBP Resort Mandala Distrik 10 Medan Aceh. Napateluhon dak danak nasorang Sabtu 24 Mei 2025 di Babsabasahut Tuhatta sada dak danak boru di keluarga Mardaniel Asian Lubat Tobing inangi Francisca Pandebora Hutapea alamat La Palma Grand Cluster Caiman Setu Sektor Parserahan. Rabu 20 Mei 2025 di Basabasahut Tuhatta sada danak bawa di keluarga Antoni Marpaung inangi Analika Boru Bangun alamat perumahan Jati Kramat Estate Sektor Pondok Gede. Kamis 5 Juni 2025 di Basabasahut Tuhatta sada danak bawa di keluarga Okto Goklas Saragi inangi Helenika Boru Simajutak alamat Cawang Tolu Jalan Lejen Sutoyo RT 006 RW 007 Sektor Gang Opak 5 Hipasdo dak danaki suak songoni nang natorasna. Napaopaton ruas nataba mulai sadarion Minggu 15 Juni 2025 di Jalo Gabe Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Naparjolo Ade Noel Mandidang Luban Batu pemuda datang dari HKBP Resort Siloam Kandis Distrik 22 Riau alamat Jalan Pancoran Timur Sia nomor 20 RT 005 RW 008 Sektor Parserahan. 2. Brian Yowan Daniel Beck Simanjutak pemuda datang dari HKBP Resort Pardomuan Nauli Distrik 5 Sumatera Timur alamat Jalan Permata RT 005 RW 005 Sektor Cipinang Asam. Tolu, Tommy Harrison Sinaga, pemuda datang dari HKBP Resort Medan Tolu, Sei Putih, Distrik 10 Medan Aceh, alamat Kolonel Stomosada nomor Saplonom, RT 006 RW 006 Sektor Perdatam. Napapaton, Armanda Olanda Basana Sitopul, pemuda datang dari HKBP Resort Medan Millennium, Distrik 10 Medan Aceh, alamat Jalan Bukit Duri Selatan nomor 24, RT 005 RW 04, Sektor Parserahan. Napalimahon, Ruas Napida, mulai sadarion Minggu 15 Juni 2025, Nunga Pida keluarga Jupriyadi Siaturi, inangi Natalia Francisca Borusilalahi,
dohot 2 halak danak pidda huriatu HKBP Resort Jatiwaringin Distrik 8 DKI Jakarta. Napaonopon ulang tahun paduan suara HKBP Stoyo. Sadarion Minggu 15 Juni 2025 ulang tahun paduan suara kasih wayar HKBP Stoyo PAO 14 tahun. Dalam rangka ulang tahun ini paduan suara kasih wayar dohot makobasi marhite kor hare tahun papungu pelian dohot mangetong pelian. Minggu 22 Juni 2025 ulang tahun paduan suara Immanuel HKBP Stoyo PAO 36 tahun. Dalam rangka ulang tahun ini paduan suara Immanuel dohot makobasi marhite kor dohot papungu pelian. Napapituhon Konven Pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Senin 16 Juni 2025 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupaun Konven Pendeta HKBP Se-Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Resort Suprapto mulai jam 10 WIB. Napawaluhon Pertangyangan Sektor Kamis 10 Juni 2025 patupaun nihuriat tado pertangyangan sektor di sektor perdatam nama jabui pertanyangani keluarga O Simbolon Boru Aritonang dohot keluarga MB Siagian Boru Tagalung maringanan di lantai 2 serbaguna mulai jam 10 atau 30 WIB. Sektor Ciracas Sipayung nama jabui pertanyangani keluarga Situa A Nainggolan Boru Sinaga alamat Jalan Kelapa 2 Wetan Gang Kenari nomor 50 RT 00 Sada RW 006 mulai jam 10 atau 30 WIB. Napatulon sektor Kalibata nama jabui pertanyangani keluarga Situa S Sijabat Boru Sirait keluarga P Simatupang Boru Sibarani, keluarga J Haryanja Boru Situmorang bertempat di lantai 4 mulai jam 10 atau 30 WIB. Jumat 20 Juni 2025 sektor Jati Bening nama jabui pertanyangani keluarga Situa Insinyur DH Sitohang MT PHD Boru Sianipar alamat Komplek Dep Kestolu Jalan Kesehatan Walu Kapling 127 RT 00 Sia RW 00 Sada Pondok Gede Bekasi mulai jam 10 atau 30 WIB. Napasiahon pertanyaan remaja HKBP Stoyo Sabtu 21 Juni 2025 remaja HKBP Sutoyo naik patupaun pertanyaan bulanan maringanan di lantai 2 mulai jam 17 WIB. Pasapuluhan pertanyaan bulanan paduan suara kantate harmonik Sabtu 21 Juni 2025 paduan suara kantate harmonik naik patupaun pertanyaan bulanan gabung dohot sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa nama jabui pertanyangani keluarga Situa SN Siaturi Boru Manurung alamat perumahan Jatiwaringin Residen Kapling 56 RT 006 RW 006 mulai jam 10 atau 30 WIB. Jadwal kegiatan Parguru Malua Sutoyo. Jadwal kegiatan Parguru Malua KBP Sutoyo sahat tu nama katidakon haporsiaon Minggu 20 Juni 2025. Sabtu 10 Juni 2026 jam 10 sahat tu 10 ujian tulisan nunga di Patupa.
Sabtu 21 Juni 2025 jam 14 WIB sampai dengan selesai ujian lisan. Senin Selasa 24 Juni 2025 retreat di Wisma PGI Bogor. Jumat 27 Juni 2025 jam siawib ibadah penutupan dan JR. Minggu 20 Juni 2025 jam 10 menyaksikan iman dan perjamuan kudus. Ibadah jam 8.30 jadi masuk Jamualu WIB dan ibadah jam 11 masuk jam 10 WIB. 12. Pengumuman lelang pembangunan gedung sekolah minggu dan serbaguna. Kabar tu evaluasi pemilihan pemenang lelang Napinatupani Panitia Pembangunan HKBP Stoyo Marhite Tiktingon di Pabotohot tu Sude Ruas. Lelang pembangunan gedung sekolah minggu Dohot Serbaguna HKBP Stoyo Ima PT Kuta Indah Persada. Dohot penawaran 7.300.000.000. Tatangnya koma asa dengan mardalan pembangunan ini. 10 sumbangan di Jalodo sumbangan sian paduan suara kasih wayar HKBP Stoyo bunga altar Minggu 15 Juni 2025 hamulateon ni ulang tahun PAO 14 tahun paduan suara kasih wayar HKBP Stoyo. Lau pasik kopo tiktingon boy mata jaha tikting cetak dohot barcode naung di sediahon ni huria. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion. Tabi game paduan suara kasih choir.
tapuji matuhata marede mahita uhud tapasahat pelean sada A sada B di bagasan lasni roha. Mahita
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha ima namangaramuti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Puriana hila holongan di bagasan gorni tu hatta Yesus Kristus hatani di bata nagabi ujahan ni para saurata di minggu sedarion ima natar surat di buku ni panurirang Yesaya bidono plusada mamuka senait sada rodi ayat sia sonoma didok disi songgop do tuau toddini Tuhan Jahuba ala naung miniahan ni Jahuba au mamaritahon barita nauli tu halak nadangol marsuruau paudiuli halak parrohana bozok maniktikon haluaun tu halak natar hurung dohok tu halak natar rate buhani hurungan maniktikon taon para sinirohaun sia Jahuba dohot ari pertubulan ni di batatta mangapuli saluhut halak namarsak roha laho pahicahon rohani halak namarsak di Sion mangalihot tunasida tupal sikak ni sirabun miyak las ni roha sikak ni arsak ni roha ulos namar hadohoan sikak ni toddi natahuton gabe targoar nasida hariara hati goran suacuanan bahen puji-pujian di Jahuba. Jadi nasida ma paulihon akanong lilik tarulang akanok tertabat di narubi nasida muse pajongjok kodoho pai baruhon hutan atartaban akanok tarulang marsudut. Jadi halak ruar jongjong marmahad durbiamuna jala akka anak ni halak sileban pangulamuna dohon tukang porlak anggur muna ala yang gohamu targoar akka malim ni Jahuba parhaladu ni debatatta dohonon na tuhamu sinamok ni akka bangso parbigu panganom muna jala hasangapon nasida do seluhom muna sikak ni haura homuna na sailaon jalau musilopit jala ali ni haileson marulupulup nasida di pertalian nasida di baheni silopi do tianon nasida di tanon nasidei ikom maruli lasne roha saliling-liling na di nasida ayau du Jahuba na holong roha di hati goran alaina magigi mida tabat-taban pangarupaon saile honokku do upanasida di bagasakat hitongan jala pahotokku tu nasida padan saliling-liling na jala tarbarita diakka bangso parbigu pinoparnasidei jala anak nasida di tonga-tongan yakka bangso sudi halak namarnida nasida tadaon nama nasida do pinoparni na pinasupasuni Jahuba ima nagabisahana huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata takas do di tonga-tonga ni trupuk taon manang huriata mangodolhon taringut tu topik minggu manitikon tahun para sirahon di Jahuba alai di hamuak kadongan aunggo padohan ni nabisuk di dok songonon Tuhan itu tidak pernah berjanji bahwa badai kehidupan tidak akan pernah terjadi. Namun Tuhan berjanji dia berada di tengah badai itu sendiri. Lapatan ada ngadok pernggulonon dalam zamannya halak Israel ditupukon mangaropi sada bentuk badai kehidupan namat saiduk dok situ tu halak Israel gabi terbuang di luar Babel tung hatsit pakilalan nasida jalat boy dohonota sada bentuk kehidupan yang sangat terpuruk sekali jala marhitisianima tabereng
nakpe nga di kondisi na songoni, alaydang di pasobu debatana sida, Tuhan hadir di tengah-tengah penderitaan mereka. Tuhan hadir di badai kehidupan mereka. Tuhan hadir berdiri mau memulihkan kehidupan mereka. Odo rasa dah hal nama cetutong tahalacon ade asini rohani di bata di tonga-tonga ningulutta. Bohapi duduk ni persoalan, taingok ma sebenarnya Tuhan ada di sana. Bui-dui rupani tarinungkan tiki sisian ni Yesus namar parau di tau Galilea. Naro halisuksung, naro elugo nama gugu. Ang wakasisian ini menganggap bahwa mereka akan hancur, mereka akan mati. Mereka sudah berada di sikap na medili situ tu hati. Namun mereka tidak sadar bahwa Tuhan ada di sana. Yesus ada bersama dengan mereka. Marhiti huasoni Yesus gabi menak do galubangi. Artinya apa? Dalam perjalanan kehidupan kita terkadang kita lupa bahwa Yesus itu, Tuhan itu berada dalam hidup kita. Di tengah-tengah penderitaan kita pun, di tengah masalah kita pun, di tengah-tengah badai yang bagaimanapun, sebenarnya Tuhan berada dalam kehidupan kita. Laus ido nang nanijajihon ni debata tutonga-tonga ni bangsona di bagasat turpukon. Di besia ni imanakingan bidu 20 daun. Songgop do tuau todi ni Tuhan Jahuba. Aranong minyahan ni Jahuba au mamaritahon berita nauli tu halak nadangol ni. Naparjulo na neng dohonon na bahwa Tuhan akan memulihkan mereka dari kondisi mereka, dari penderitaan mereka, dari masalah kehidupan mereka. Atau mau Tuhan katakan, Tuhan mau membawa revolusi iman, perubahan iman yang sangat mendasar kepada mereka. Ala memang namani bildo bangsaon ubay narohum ni debata, ikut diuhum nasida, ikut terbuang nasida. Ada yang dipasobu debata nasida di kondisi Tuhan pulihkan mereka dengan catatan Tuhan mau merubah secara total. Pai baru pakiri modoh tahapor siaon nasida. Pai baru penadona di Tuhani. Dan ini yang membuat kita terbebas dari kehidupan manang dibuban nama caibalga. Ketika kuasa Tuhan itu mampu membaharui diri kita. Mampu pai baru pangatusiota ade. Doh penadota di Tuhani. Siadora hudok tu hita te. Boado hita mangatusi lemened de Tuhani. Justru dari tengah-tengah persoalan kehidupan dalam belga serotunguluta. Atau di tengah-tengah penderitaan, di tengah-tengah masalah hidup kita semakin mengenal Tuhan. Lam jonok Tuhani, lam tetad de Tuhani di tengah-tengah ningulut tahun. Mungkin seandainya tidak ada masalah dalam hidup kita, mungkin bodoh kita dak tetad de Tuhani. Alaniaha. Karena sepertinya kita bisa melakukan segala sesuatu tanpa ada masalah, tanpa ada pergumulan kehidupan. Alai marhiti turpukon mulo didok songgop dutua songonan ni gobarhon ni si Jesaya. Songon haroro ni Mesias memulihkan mereka agar mereka kembali kepada Tuhan, bahwa Tuhan akan membebaskan mereka dari persoalan mereka dan mereka akan semakin mengenal kuasa Tuhan ya. Di perdalanan ninang ngulu nasida. Imar perjulu na yang dilok. Padua kon Tuhan mau membawa mereka berubah secara total, secara moral. Ate. Manang buido honota revolusi moral. Tuhan mau merubah. Molo didok naking ditulpukon. Memerita berita nauli tu halak nadangol. Marsuru au pauli-uli halak parrohana bojok. Manitikon haluau tu halak natar hurung, doho tu halak natar rate buhani hurungan. Hera di kondisi songonido situasi nan yadupan ni halak Israel di bagasan habuangani.
Hira jolma natar hurung, hira jolma yang tidak bisa berbuat apa-apa. Sepertinya mereka berada pada posisi yang sangat titik nadir yang terendah di dalam perjalanan kehidupan. Namun Tuhan berjanji mereka akan mengangkat moralnya. Lamatan na mangalehos semangat na baru di nasida, asa margugo nasida monang. Alanido benna gabe di guari nasida di tonga-tonga ni trupukon songo diayak tulu. Hariara hati goran suacuanan baik puji-pujian di jahuba ninna ropani. Takas didok pahicahor rohani halak namarsak mangalihon nasida tupal sikak ni sirabun minyak las ni roha sikak ni arsak ni roha ulos namar hadohoan sikak todi natahuton gabetar gor nasida hariara hati goran suacuana bain hamudaon di jahuba nina. Mulu di hatabatak memang hariara do di bain terjemahanna. Hariara salah satu pohon natatanda di Tapanuli yang tahan di segala iklim. Tahan. Yang kuat. Akarnya luar biasa deh. Itu benda di bain ong gabe songo pertadani akalua po dia pe di hitan ho hariara di bain. Mulu di atas lina sasitonga pohon terbantin, ya. Pohon terbantin ini tidak terlalu besar, namun dia rimbun, gudang bulunga. Salah satu pohon yang bisa hidup di cuaca ekstrim, cuaca ekstrim. Marhidisnya dia memang bui songoni. Mampu dia hidup di sana karena akarnya sangat jauh ke dalam tanah. Ai mengulu di tanah na ekstrim debana. Dohonot tadi gurun pasir, tapi dia bisa hidup, bisa dia rimbun di sana. Alani molo Jepang hau terbantin di simas celas dorohani jolma apalagi memulus di parhorsihan di gurun pasir itu mereka akan berlindung di sana. Jimat cegudanggo di sinang gabi parlingguman yakka pahapahanan nate. Alaniaha ala urak nama cebeges tutoru bui sampai 50 meter dia. Masuk ke dalam tanah hanya untuk mencari air, bagaimana dia bertahan hidup di iklim ekstrim nakingan itu. Jadi artinya walaupun ekstrim kehidupan, macai maol kehidupan, tapi dia tetap teguh. Dia bisa memiliki daun yang lebat. Dia bisa menjadi perlindungan dari setiap makhluk yang ada di sekitarnya. Begitu sido naking mengangkat moral nasida sian naking didokon takas mangalehot tu nasida tupal sikak ni sirabun tupal mahkota molo di Perendarubi di hala Israel molo nga di bagasan penderitaan na macay dok situ tu di Parigi sirabun di bawah sirabun tu si majujung nga budi. Itulah sebuah penderitaan yang paling menderita sekali. Satabi jakaina na mabalu. Najulu pi mulu mabalu sadaina. Mulu di hala Israel najulu dah. Songonima. Ibu masirabun di batu si majunya. Patuduhon penderitaan yang sangat berat sekali. Nama cedok-dok situ tu. Ikon di patu toru. Halak na menyadari dosa dohot hasalan na pejolma. Nama nol soli dosana. Juga harus membuat ikut dibahas sirabut tu si majujunga. Itu patuduhon. Dia merendahkan diri. Nah satoru-toruna. Tujulun ini Tuhan ini. Jelapatan Tuhan mau mengangkat mereka. Mau membebaskan mereka dari sana. Mau memulihkan mereka. Tuhan tidak akan biarkan mereka di sana. Bakat takas ditrupukon nakingan. Kuasa Tuhan tod dini debata. Naik pai baru nasida. Dan memulihkan mereka. Sehingga terjadi apa yang disebut dengan revolusi sosial. Revolusi sosial. Mulai nak indah obat jadi nasida paulihon akanong lilik tarulang akanok tartaban narubi nasida musai pajongjong doho pai baruhon hutan tartaban akanok tarulang marsudut-sudut. Lapatan na luak naso dengan ihya begabe mula kembali segar ya. Parsaora pegabe Jepang madisi hutana sohonai ngana pegabianong mamangingani muse. Kehidupan yang dulunya tidak ngamat saya dungus itu hutana tertaban nina berarti sebuah kota yang
telah ditaklukkan kembali normal. Gabi adong madisi muse parsauran, gabi Jepang madisi muse ino nani guaran nakingan tadok revolusi sosial. Adidak kolani. Juppa parsauran naulina denggan. Jepang ma nang pernguluan mengangkat moral semangat nasida alai takasdo didok nakingan adanya revolusi ekonomi juga. Takas didok di ayat 5. Jadi harak keluar zong-zong marmahad dorbia muna. Jala akka anak ni halak sileban pangula muna dohok tukang perlak anggur muna. Jadi artinya kehidupan muna nungar kemakan sejahtera. Kalian punya pekerja dari bangsa-bangsa yang lain bekerja di porlak muna, di perkarijuan muna. Kalian sudah punya karyawan, baik mabalunggu punya karyawan berarti kan sudah hidup yang sejahtera. Artinya naing buanon ni debatado na sida tungulu na songoni. Dak pasobuon ni debatana sida gabi terpuruk lalap di bagasan arsak ni roha alai kosongon pohon terbantin itu tadi mereka. Iku menjadi gabi parlingguman nasida di nguluna. Dak pasobon na bilua nasida gabi dua na tarulang alim mula mamusay bersinar. Gabi goklas ni roha jala perngulun nasida pe gabi lam mardohar marhiti sianido trupuk jami taon waing molo disuarahon manang topik minggu manitikon tahun para sinirohaon si Jehovah memberitakan tahun rahmat Tuhan. Tahun rahmat Tuhan ini imanakingan memulihkan kehidupan kita lau mabuan gabi sedelas niroha jalalos pakyon ni dibatama hita lau mabuan pemulihan inakingan. Jadi artinya Tuhan mau pulihkan kita untuk membawa pemulihan untuk orang lain. Nak pakyon ni Tuhan itu hita disialani di hamuak kadongan sa porsiaon di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Naneng dohonon na di si gabi bangso natar pasu-pasu mahita. Gabi akka naung majalo ragam ni asin rohani di bata mahita. Alay songo siya barhamido di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Dia si di bata asa mabuan ng asin roha. Di sima hita neng digobarhon nakingan di tonga-tonga ni minggu taon manitikon taon para sinirohaon sian Jehovah memberitakan tahun rahmat Tuhan. Alani di pergugu itu hatta mahita lau patunuson sakap dohok lomo ni rohani di bata taingok ma neng dipakai di bata aduh hita mabuan las ni roha perubahan hidup pemulihan di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maun di Portibion di akka partikiat dan maing. Mula hati itu hatta di paduan suara ayah do gua teh kasih choir do teh buah mengemetu gua maklum maha muda tidak se cerdas bi memang ingot selama ulang tahun mak teh ulang tahun ke 14 kalau dari umur ini masih remaja sih ya alai remaja yang sudah mapan gitu loh ya mulia hati mak di pare dia munai Matseuli dengan dan kedepannya juga semakin meningkatkan juga bagi Paredeon juga adalah salah satu bagian dari kesaksian kita dalam memberitakan tahun rahmat Tuhan. Lapatan nataruli, lasne roha, taruli, dipai baru, pemahaman, au peba muluhu bigi merkur, herana mengulu partodioku. Herana mengulu do partodioku teh. Di mubi masongot cara munarakin nama rede mangulu do parto diobah puji Tuhan mak ate nyapiak kainat tapi naking tebudu dena satung dipamu lah kamu daung bah nak peoti agape be sambar do langsung kan nah sida be tonggo menyambar dia de puji Tuhan lah de macai las roha nang ombaran yana itu julu pe hita waduh hitam neng menuarakon tahun rahmat Tuhan itu juga ya bisa juga dari nyanyian seragam niya kapelayanan na mungkin tapat tuduhon asa gabi tahu lasni roha saluhut naka ragam ni pakubasyo tamar sangka matuhata marhiti sian saluhut nai amin martangyang mahita mulia tima Tuhan mulia tima hatam nama makulingi hami nadi songgopi hodo hami Tuhan tutu marhiti terdim lama buan gugunai baru hama malum pemulihan tungulu ni hajol maun
Marhiti na di pa'y baruho, pagkaporsyon nami, pagkirimon nami, do panadaw nami di hoa di Tuhan. Alani margugu mahami. Gabi mabuan barita na uli tu akahalak na dangol. Paulihon akahalak parrohan na bujok. Manitik kon taon para sinerohaon. Tu halak na tarhurung. Halak na tarate. Alani huaso guguni portibion. Jaladang gabi luasom muhami. Tuhan medili alani saluhut. Mula pepiaka na mabubadi roho dohot pikiran nami. Alay pakyong muduhami gabi hariara hatigoran. Di tonga-tonga ni portibion. Gabi margugu tugu mengadupi ragam niaka. Hamaulupi Tuhan. Isiyo di juhu hami marpanid dangyon. Tongalan yan di Tuhan, pasu-pasu mahatam, pahoton patuguh pakirimon nami me. Soksongoni mali Tuhan, rodo hami, pasahaton tujulum, kapardalanan ni huriam, lumubiaka. Nahuparukil ho kami secara khusus, hupasahat kami do tujulum, inang nyonya situa, ro samosir borusinaga, na dirawat di rumah sakit Tarakan. Dan marhiti tindakan nok pinatupan ni tim dokter, tim medis tunasida Tuhan, biarin atuari, pakkemei gabi dalammu, mangalehon hamamalum, dohot gugunay baru di nanami, songoni dohot di sudi keluarga pe, asa tetong benget jala margugu, pature-ture inanamion, asalam marhahi pasat wakari nanengro. Songoni mali Tuhan, nangakarwasmu na ditongani parsahiton noaing na swapala hagwara kami sada-sada tuhoro nang nasida pasahaton nami Tuhan apehot tangammu mamasu-masu kaubat mamasu-masu nasida asalam margugu Tuhan jalamonang marhahi pason melua sian parsahitoni tuaka ari nanengro songoni mali Tuhan nang diaka nahu halaso kami di laneng marhasohotan di anak dohot boruni huriam ima Alexander harungguan pajaitan dohot orwana intan nirwana borusi bulun naneng majalo pasu-pasu parbugaso di hari Sabtu 21 Juni naneng ro di HKBP Mandala Resort Mandala distrik 10 Medan Aceh sepatulus ma saluhut ulauni Tuhan gabi taulas niro hamai ihoti nasida marhiti holongmu di nama muka pardongan saripion nasida asa gabi ripe na totong margugu mangadupi ragam niakana pinarukil hon nasida jalamadok muliate do hami na di basa-basa hokot wakadongan nami marhiti haso sorang idak danak ima danak buru di keluarga Mardaniel Asian du betubing inanami Francisca buru hutapea dan danak buru di keluarga Antoni Marpaung inanami Anlika buru bangun songoni dohot danak bawa di keluarga Okto Goklas Saragi inanami Helenika borusi majutak. Alani Tuhan loas manasida pramudu-mudu dadarki pagudang-gudang danaki gabe yanakon siulu yajar sibual las niroha nang tuaka ari nanengro nasida di Tuhan. Ima nagabe las niroha nami. Sok songonima di Tuhan secara khusus sadarion dia kapakubasion nasida ima sada paduan suara ni huriam paduan suara kasih wayar naungguk marumur 10 tahun nasida patupak karagam ni pakubasion Tuhan songos sada punguan di tonga-tonga ni huriami anggia mak punguanon tetong bui patupa no muli na dumenggan tuak katiki naneng ro mabaragam niya kapakubasyon na sida dohot mga lihon gugunak pikiran na sida pia di Tuhan lao patupa ulaw no muli na dumenggan di tonga-tonga ni huriam khusus na di HKBP Sutoyoon posdorohan nami di Tuhan nang nasida pe bui tetong mga lehon panidangyon marhiti ragam ni pakubasyon doho marhiti paredeon na dileoko dinasida ganup marsada-sada. Songonima di Tuhan, ragam ni pakubasyon si patupon nami di huriami nang pelayanan kategorial
pakubesion pertangyangan ulau pangapulion dohok ragam nasing hupasahat tami saluhukna tuado pamu Tuhan saya patulus mai gabi tau puji-pujian hasangapon di guarmu nabadie sok song ni mali Tuhan nek pukau nami ma ima pakubesion patupa pembangunan gedung sekolah minggu dohot serbaguna ni huriam naung ditotopon ni panitia lau makubasisa ipe patulus me Tuhan na dipasahat tugas doh tanggung jawabi tu PT Kuta Indah Persada anggiat tulus mardala doh denggan nang saluhu nahami pe manupahi di bagasalas ni roha saya tulus me Tuhan nagabi tau puji-pujian hasangapod di guarmu muliati ma Tuhan di saluhu dengan basam doh tasini rohami upasahat tami ma tangyang pangiduan nami on holam mangasahon gorni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita laus tapasaha ma piliata piliat 2A dohot 2B. Yesus naburju Tumane sadosai Asa porsehani Yesus kudu Dengan pambandu disi Tuhan, aku
bata. Ali di bata manami na di banua gijak kodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na maulutus. Hupasahat tami ma siyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huprahasya kami pilihan o patibulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibyon. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgirhami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harazaumu, say saup malomo ni roham di banotongosong na di banua gijang, leon matuhami siya dari kong dua siapari. Sesa madusa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodak ko Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurkon madamena tutodim.